ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯃꯊꯛꯇ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ ꯉꯁꯤ ꯃꯦꯒꯤ ꯇꯥꯡ 23ꯒꯤ ꯔꯥꯁꯤꯐꯣꯜ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯃꯦꯁ ꯔꯥꯁꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯄ ꯊꯧꯔꯝ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡ khara ꯐꯒꯠꯄ ꯂꯝ ꯆꯠꯄ ꯃꯤ ꯇꯤꯟꯅꯕꯗꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯐꯪꯕ इमुंगदा शांति लेबा ओइरगनी पाखंग लेसाबिसिंगी अमत ओइरगनी माइरोइसिंगी होनानिंगनी बिसरासी वखल लांगबा अमा नत्रगा अमा खनबा नुमिनी सेल फंगबा चटपा मानगनी लुचिंगबा सिंगना चांबीबा सागेनी यंगथीबा ओइरगनी पाखंग लेसाबिसिंगी ओइनदी लौ तौनगनी माइरोइसिंगी ओइनदी फक्सिलगनी मिथुन राशि सरक सहिंग नाइबा मरकता थबकते पांगथोकलगनी सेल फंगबा अनौबा पोचै लेबा याबा ओइरगनी लम चटपा चेक्सिनगनी पाखंग लेसाबिसिंगी ओइनदी मोट खेनगनी माइरोइसिंगी ओइनदी वखल चंगोय कर्कट राशि हैसिंद्रबदी बदनाम अमदी वाइसिल खमजिनलनबा तौकनी मी मतेंग पांगलुगनी ngakpigani mi mateng pangluganu kalakpa yamnagani pakhang lesabisingi oinadi waronagani mahiruisingi oinadi wakhan changloi singarasi khudongjaba thengnaba thabak mai pakjaba achobana chambiba mateng pibiba hingatpa lamtu chatpa mi tinaba kanaba mini pakhang lesabisingi oinadi motchanagani mahiruisingi oinadi budhi chakhalagani kaina rasi pungning hakchang phagatpa aruba thabak pangthokpa mingchet hingatpa sang yingnabda mai pakpa imungda ingna leiba oiragani pakhang lesabisingi oinadi nungsinagani mairuisingi oinadi loksing hingalagani tula rasi puningda leita daba sel phangba chatpa manaba oiragani pangthokningba khardi pangthoklagani imungda charangnagani kalakpe hingalagani pakhang lesabisingi oinadi lou tawnagani mairuisingi oinadi wakhal changroi brisik rasi cheksinna saudana tapthana honajagani gari tapna thawani sel chatpa yengsinba yambasu thengagani imungda charangnagani pakhang lesabisingi oinadi warongnagani mairuisingi oinadi pungning changgoi dhanu rasi tidabasingna tokhai tananaba silakani pot leba yagani kuinadagi khanjarakpa mai paklagani sagaini yengthinagani pakhang lesabisingi oinadi muknagani mairuisingi oinadi honaningoi makar rasi thabak thoramda mai pakpa maman yamba pochai leiba yaba mingchet hengatpa singthabibada yawba lamtu chatpa kanaba oiragani pakhang lesabisingi oinadi amatta oiragani mairuisingi oinadi loksing hengalagani kumba rasi khudongjaba honaba thabakta pangthokpa ngamba luchingba singna chanbiba mingchet hengatpa oiba imungda santi leiragani pakhang lesabisingi oinadi nungsinagani mairuisingi oinadi honaningani mina rasi yengsinba kalakpe hingatpa pamdaba thengnaba oiragani sel maram chadana chalagani imungda charangnagani pakhang lesabisingi oinadi muknagani mairoisingi oinadi honaningloi loijare